oleh ati ma bre di Tuhan talumoi ma di hita bere nga saut ulota saya rion gabe di parumaiko bereke buruku saya jesau matutu nata persita nata persakap di pasu-pasu di bata saya di leon magajang numur di leku di bereku dohot di buruku boy payut-yut burukon dohot berekon nanong helakon nuay saya jari bere nanong gabi parmaimon asa boy gabi keluarga na dingganon tujulan narion tarlumboy ma diho bereku di buruku lihat di bata gajang ni umur dohot akka atirni ngulu tujulan narion idoleko menang di bereng lai tipis ni uluson nuaing alai pasu-pasu nasihat di batama bereku buruku na taparsita parhiti adon uluson parhiti adon bere alai tangyang tamatu di bata marhite-hite uluson saya di pagajang di batama umur di bereku do di buruku saya di pasu-pasu di bata akka pinopar ni bereku do buruku tujuan narion gabi ma bereku do buruku sang solima akka pinopar ni bereku do buruku mulai hati ma di bata bain musik. Jang dokonon saya di pasu-pasu tuat tama ulota si sederion jala di rumah nangaka marsiak-siak ma bariban bapak di jadi sisi pasar lasmarohamuna baru purba jalo ulos saya persiapan na lasmarohani barat nang tudingna melade di basa tikyo tarlu mo bima di lai doho iboto nami rodo nuai kami siap pariban muna na pasaton ulos nagajang ulos hitolo prapo ba song hatan situ dua masih dohon nami pirma poki bahul pajarawan pirma to di muna luju ma kapas salongan budima musik. Saat madihamuna le nang dibotoku pasu-pasuna nah bali hutma torop akapaparamu jala juppa manang dihamuna le nang diboto nami songon hatani na tua pinatikon hujur rina ditopi ni topian tu dia pe hamu le nang ibotoku mangalaka saya disima hamu dapotan persaulian amang permusi.
nami matua mata di batana mertua. Asa tunggal jangnya nyan umur ni dainang di bagasa tikyon. Musik. Jadi so lima di bagas seperti kianon nung ngamar dalam be uloton di bagasan dami dohon las niroha. Di tikion akan nong disepakati kita di bagasan nong arinau salpu. Tulus ma di pasal suhata uloton di bagasan sedarion. Perhatian di uloton sedarion rohami mapasatun ulus ima ulus toru rabu. Ulus na hafal, ulus na gajang. Torok mapino parmuna salu na buka borunani. Hafal ma jalomu pasu-pasu siap Tuhan. Gajang ma umur muna 7 tahun tang yang nami pasu-pasuon di debata. Horas majala gabe upasa tami ulus Tuhan mulas marahum majalo butima. Matuto. Yang minum perjuang kami akan sendiri. Mewakili yang minum perjuang. Pengeron nami itu Tuhan, sedilihat Tuhan ma gajang numur doa kapasu-pasu na denggan 7 lanon nang songoni hita tu sude saya lam di pasu-pasu Tuhan ma saliling na songni ma hata son hata hamuleteon mangalon ulos tu halak lai tu halak itu melate.